Horas Shaloma dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Kamis 8 Februari 2024. Imana tersurat di Parjamita pitu ayat 14 nama dok songonon. Marlas ni roha maho jumpa di arina denggan. Jala pasuang roham tu bagasan uju di ari hinamago. Airap ditongos debatado dua cak. Asa unang jupang jolmai manangaha na masa dung salpo ibana. Ido sahakna. Olo dosi patadang tasadari naung digohi carani halak na pesimis do pikirata. Isarana tiki masa bencana pitor Roma hatat na madok. Aguh sial huhilalabah. Alai tiki dapot ta peruntungan dungi gawe tadok muse. Ari peruntungan du diau sadari ubah. Songoni ma jojot tadok di ngolu si ganu pari. Turpuk jamita sadarion ima hamagoan manang peruntungan marhapatia tu debatado sude di bagasan lasni roha. Ikon taau hodo nadinggan dohot naroa manang hinamago pe parukilon ni hapor syaudo sude nai. Molo suksuk peta jalo tadok mamau liate. Molo tabolus pe parukilon segana niula ragam parsorion unang gabi tubuh rohat tamamurai debata. Ai sipata molo masa ragam ni sitaonon di boto debatadui. Jala olo do na dipaluas kita manaon. Alai dang sakap hamagoan siat debata tu halak na porsea. Unang gabi muruk kita tu debata. Rikot doson minan tabahen sude akan namasa di arina salpu. Boido tabahen suku-suku tu debata. Ada maksud di debata tiki masa haraparon. Hape alusna boisen pikirata nama dok. Ala krisis ekonomi. Krisis alam manang pemanasan global. Gabi sudenggan hasil hauma di ladang. Gabi moru hasil sen pertanian manang hauma. Ujungna mace argama akka situ horon. Kenyataan sonari susah dope halak na margaji bulanan. Dang sai gajina laho manggohi narikot tu kebutuhan siap hari. Di boto debatado sudah nama saon. Sehirana dipasobu debata. Di halak na porsea unang gabi tu padilian. Apul-apul na sumurung siat debata napasabam rohatta. Ala siat debatado mual ningoluta. Jala ikut tu ibana dohita marhapatean. Amin.
Ali amang nagok asini roha jala parasi roha bolon. Nunga ditotopok ko arian dohok murngin laho manggohi portibion. Nuaing pe naro nama arian. Songon matani ari na bicar siap purba. Songoni manian marsinodang hatam di bagasan rohakku. Nunga diruhi suara satok portibion. Songon biru-biru na manuju japalan na lomak. Songoni ma nang rohakku naing hehe jala mangula sa luhut ulauku. Namangido maahus yan asli roham. Paluas maahu jonok tuto pinisunge hanguluan mi. Molo mahuwasaw. Paluas maahu minum yan ay kabar asli roham. Di pars ditongaan ni mingguon. Nung nga radi rohakku. Paborhat maahu di bagasan kolong mi. Ay nung nga huy dahaliwaw na umilaw. Di bagasan Kristus Yesus anak kahulungan mi. Amin. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.